Koca'na sè èlaong romana kakè jhâ' engko' dhing-ngèdhing ngandung. Tahu mèkkèr jâlè', ko' mèkkèr jhâghung matè kabbhi. Lebbi pas rombongan nompa' kol pickup, ro, pas akateng è budi. Jhâ' maghi bengkong nèngghâ' saparo, kor arasanan sekken. Ella ta' èghârâssa maghi adâ', sè pentèng sampè' arasanan. Ètemmo la dâpa'. Bocah èngerra, pèlè jhâ' ampo arasanan, Lè'. Arasanan orèng sakalèyan jiyâ dhusana lebbi jhubâ' tèmbhâng azina 37 kalè. Engko' sè ta' ca'-ngoca' jhâ' bânnè kèng ta' tao, Lè'. Kèng engko' tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakè sè tao kan nèng sèttong sè ngandung, kan engko' sè tao lèma' dinna', Lè'. Arè mon ta' parcajâ, Lè', sèttong, abbhu. Dâ'-adâ' ngalarang, ngatowaè. Mending munafik sampèyan, Bu. Nèka, Bu. Bila engkau berbicara lain. Lain di hati ka adâ' kakè, Bu. Iyâ, Pak, marè laguna. Bânnè ta' tao kaloppaè ta' toman moroja'a, Bu. Kèng maghi lagu kan lebur, jhâ' hadis sè èkalagu nèka. Èngghi napa èngghi? Lebur, Bu, jhâ' maghi lagu cinta mon lambâ' ta' marèngès, jhâ' karo berulang-ulang kali telah kukatakan, tung, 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 èko. Ta' kèra sè nèka lambâ' èngghi? Oh, mon mangkèn nangès, atè arassa caltong. Enga' bâkto apolong. Oh, sèttongnga laèn polè. Aèng mata beng-rembeng, ngabâs dhika neng-senneng. Ta' kowat. Adâ', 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 mara-mara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alas sholata imadaddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Abdul Qahar, pengasuh Pondok Pesantren Al Hasanah, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Azim, pemangku Pondok Pesantren Ar-Raudhah, jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Masykur Mahfuz, pengasuh Pondok Pesantren Al-Ghazali. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Muqit, pengasuh Pondok Pesantren Al-Ihsan. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Subairi Soleh, pengasuh Pondok Pesantren Tanwirul Qulub. Ajunan Kiai Mukriyati, Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Al-Ghazali. Tor ajunan sè molja Kiai Zainal Abidin. Ajunan Kiai Sakibul Khair, Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Al-Ghazali. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Asimuddin selaku takmir Masjid Al-Ikhlas bân sadhâjâ para kiai. Sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi bân ampon hadir, nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Ta' kalèp ajunan sè molja Gus Ahmadi, Magister Pendidikan, jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormati. Bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, pemangku dhisa Dempo, dan juga jajaran tokoh masyarakat yang hadir. Hadir di tengah-tengah kita, Kepala Dusun Pajagungan Bâbâ, èngghi ka'dinto Bapak Soleh. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita Kepala Dusun Pajagungan Attas, èngghi ka'dinto Bapak Sunan, sè kebetulan beliau juga sahibul manzil, sè kaagungan tempat sè ètempati Masjid Al-Ikhlas, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat sè hadir, jamaah Masjid Al-Ikhlas dan ibu-ibu muslimat tanpa terkecuali. Alhamdulillah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan ka'dinto sareng Allah ètakdir alèngghi amolong è sèttong tempat sè sanget molja, è acara sè sanget molja, asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para alim, para ulama, sè tojjhuwânèpon tadâ' laèn dzikra Isra wal Mi'raj, ngènga'è peristiwa Isra wal Mi'raj. Meskipun mangkèn ka'dinto ampon malem tangghâl 1 bulân Sya'ban, tapè justru syiar untuk ngènga'è peristiwa Isra ka'dinto ta' èbâtessè kalabân bulân Rejjeb saos, bulân ponapa'a saos, kaulâ bân ajunan justru èkongangaghi bân èkèngèngaghi untuk ngènga'è peristiwa sè peristiwa ka'dinto molja karna berkaitan kalabân ibadah sè sanget molja, èngghi ka'dinto bhâjâng lèma bâkto. Mangkana mon lambâ' Isra wal Mi'raj nèka bânnè sataon sakalèyan. Sabbhân arè nèka è sakola'an èbâca èngghi, "Wa qabla hijratin nabiyil Isra min Makkata lailan li Qudsin yudra." Bhân arè èbâca. Dulu kalau yang perempuan itu baca catatan lil Imamul Jalil Abdurrahman At-Taibah, ca'èpon orèng Pajagungan Bâbâ dhibâ'ân, bhân malem Salasa Isra. Sè lakè' dhimèn malem Jum'at maos catatan Al-Imam Al-Busiri, nèka juga menceritakan Isra wal Mi'raj. Seminggu sakalèyan èbâca. Cuman mangkèn karna la osom TV, dhibâ'ân ta' patè osom, Burdah ta' patè osom. Osom Burdah nè mon tempona asakè'an apatèyan ro èbâca èngghi. Mon tempona ta' matè, enten ta' èbâca èngghi. Ontongnga dhi-bâdhing bâdâ apatèyan, bâdâ sakè', Burdah èbâca polè. Bânnè karo è masjid, makè kaèmbong aoncoran èngghi. Mangkèn rèng la bârâs bân cor-oncorra èlang kabbhi èngghi. Samoghâ alèngghina kaulâ bân ajunan è kasempatan mangkèn ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet dhâri dhunnya, salamet sampè' ka akhèrat, bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal bân haram. Samoghâ sadhâjâ sè rabu kasempatan mangkèn ka'dinto termasuk dhâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Isra wal Mi'raj ka'dinto taon bâri' lastarè bâdâ masjid ka'dinto èngghi. Bân setiap masjid tatangghâ abâdâ'aghi Isra wal Mi'raj. Aponapa kaulâ bân ajunan samangkèn mè' parlo abâdâ'aghi jhughân è masjid ka'dinto? Padahal secara global Isra ka'dinto pastè pagghun. Sè ècarèta'aghi Kanjeng Nabi dhâri Mekkah dâ' ka Masjidil Aqsa, Palestina. Ini perjalanan yang bersifat horizontal. Ada perjalanan yang bersifat vertikal. Ongghâna Ghustè Kanjeng Nabi dhâri Masjidil Aqsa dâ' ka langngè' sèttong sampè' pètto' sampè' dâ' ka mustawa. Carètana pastè ka'dinto sè èbahas. Terros, ibadah sè èparènta Isra ka'dinto bhâjâng lèma bâkto. Aponapa hal ka'dinto mè' parlo èolang sabbhân taon? Tojjhuna ajunan dâ' ka carètana ampon onèng, pembahasanna pastè ka'dinto. Tapè mè' parlo kodhu abiaya rajâ kaulâ bân ajunan dâ' masjid ka'dinto. Parlo bhân taon èbâdâ'aghi, bâri' marè bâdâ, mangkèn parlo èbâdâ'aghi polè. Masjid tatangghâ bâdâ, masjid mangkèn è kanto kodhu bâdâ jhughân. Aponapa mè' saka'dinto, Bapa' Ibu hadirin? Isra wal Mi'raj ka'dinto parlo pagghun èbâdâ'aghi, karna bâdâna acara Isra wal Mi'raj è masjid kadhi mangkèn ka'dinto dhâddhi okoran imanna kaulâ sareng ajunan. Mangkana iman ka'dinto penting, karna iman ka'dinto bâgiyân penting è dâlem aghâma, kaulâ bân ajunan kodhu jâgâ iman. Mangkana mon lambâ' sakola ètanya'aghi, "Kam arkanuddin?" Bâdâ sapanapa rukunna aghâma? Rukun aghâma nèka tello'. Sè partama, al-iman. Iman nèka tingkatan palèng attas. Karna orèng nèka makè Islam, mon imanna tadâ', parcoma. Paham ghi? Lah, ketika abâdâ'aghi acara kadhi mangkèn ka'dinto, maka ka'dinto dhâddhi buktè bahwa kaulâ bân ajunan atè ka'dinto iman. Ca'èpon pasèra? Allah Subhanahu wa Ta'ala sè adhâbu è dâlem Al-Qur'an, kadhi napa dhâbuna Allah? "Innama ya'muru masajidallah man amana billah wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Shadaqallahul azim. "Innama ya'muru masajidallah." Angèng pastèna orèng sè bisa ama'morraghi masjid, "man amana billah." Partama nèka tandhâ bi' Allah èkabâlâ, kèng atèna iman. Artèna, sampèyan bisa entar ka masjid, bisa dhi'-ngodhi'i Masjid Al-Imarah, abângon masjid. Sè èmaksod bângon nèko bânnè kodhu bângonan tembok nèka. Masjiddhâ la bâdâ, tapè èbângon kalabân ibâdâ. Masjiddhâ la bâdâ, abâdâ'aghi acara kadhi mangkèn è masjid. Ka'dinto tandhâ ca'èpon Allah, "Man amana billah." È adâ' nèka ngangghuy innama. Innama nèka ca'na na'-kana' santrè adatu hasrin. Andi' artè coma, adâ' kèya. Orèng mon la ka masjid, tandhâ kèng iman. Sampè' bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Mon sampèyan nèngalè orèng entar ka masjid, kèng entar saos, napa-napa polè, pas ibâdâ kadhi mangkèn nèka, fashhadu lahu bil iman." Saksèyaghi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fashhadu," saksèyaghi, "lahu," dâ' ka orèng sè entar ka masjid, "bil iman," kalabân iman. Anapa mè' èpakon saksèyaghi? Mon la manossa nyaksèyaghi jâ' nèka iman, maka pastè entar ka hadis, "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Mon manossa la anilai orèng nèka bhâghus, maka bi' Allah ta' bhuru polè èpabhâghus. Mon manossa la ngoca' ka orèng nèka iman, maka bi' Allah imanna ka'dinto ta' kèra ècabut sampè' kaulâ bân ajunan ngadhep abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, kotè. Èwa du'aaghi cengngeng. Ta' toman nemmo orèng ghântheng dâ' dina. Apa, Bu? Mon bânnè kèng marghâ iman, Ka'. Torè mon bânnè kèng marghâ iman, ana' ka' kanto sampèyan, Bu. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèngan mangkèn nèka musimma musim ra'-nambhârâ. Pas sèng malem marè Isya matè lampu. Sè palèng nyaman mon matè lampu nè adâ' roma. Mè' bisa ka' kanto ghulâ bi' sampèyan. Ollè napa sampèyan ka' kanto? Ollè rogi. Èngghi napa èngghi? Karna sampèyan lagi nyombhâng. Insyaallah sadhâjâ nèka nyombhâng kabbhi. Amin, ko, Bu. Ta' dhâng-paddhâng jhâ' ta' aberri', ya Allah. Insyaallah nyombhâng, ngghi, Bu. Nyombhâng matadâ' berkatnya. Ya kan nyombhâng ghi, Bu. Jhâ' berkatnya kemari tana', mon ta' èghibâ bhâru ini kan ghi. Dhâddhi sampèyan entar ka' kanto nèka napa sè èkollè bi' sampèyan? Ollè rogi mon dâ-padâ èbahas secara zahir. Tapè karna iman sè èpakadâ', bânnè abahas masalah rogi ta' rogi, abahas masalah ghânjhârân, sè èbahas masalah ontong è akhèrat. Èngghi napa èngghi? Bâdâ acara kadhi nèka, nyangghu cokop bi' sampèyan 20 juta acarana. Ta' cokop 20 juta. Obângnga sèra? Sampèyan sè abiayaè nèka. Mè' parlo ghâllu, jhâ' sampèyan nèka rogi, malem mangkèn ghi' mowang bâkto entar ka kanto. Iman. Mangkana mon bânnè urusan iman, Bu, ta' bisa ka masjid rè, Ka'. Orèng nèka mon bânnè kèng iman sè bâk adâ', ta' kèra ka masjid. Ollè napa ka masjid? Mangkana jhâ' heran mon bâdâ orèng bâk sengka' alako ibadah ka masjid. Apa-napa sabâb? Imanna bânnè èsabâ' è adâ', tapè akal èsabâ' è adâ'. Mon akal sabâ' è adâ', ta' kèra ka masjid. Arapa? Ollè lesso ka masjid. Nèka èngghi napa èngghi? Pas ollè ghânjhârân, pas èkabâlâ 27 dârâjhât. 27 dârâjhât, mangkè 50 dârâjhât jhâ' ta' peddhâng katèngal ghi. Arapa? Ghânjhârân. Mon èangghuy akal, ghânjhârân ta' peddhâng. Coba rèng aberjamaah nèka jhâ' berri' ghânjhârân. Berri'i pèssè. Pasèra sè aberjamaah ka Masjid Al-Ikhlas bhâkal èparèngè obâng sajuta'an. Billahi, maghi dhi Bhângkalan rombongan berjamaah ka kanto. Mon pèssè, polana peddhâng katè. La è dhempo nèka, ghânjhârân ta' peddhâng. Obângnga sampèyan ètoro'aghi lowang ka kanto ghi' dhângan. Sampèyan ghi' hadir malem mangkèn, mon bânnè iman napa nèka, Ka'? Insyaallah, sadhâjâ sè hadir ka'dinto imanna koko. Samoghâ iman sè bâdâ è ajunan ka'dinto sareng Allah èpadhâddhiyâ iman sè èkasango sèdhâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân sadhâjâ sè nyombhâng, ta' kèra èlang, Ka'. Sampèyan malem mangkèn sè nyombhâng nè, karna setiap mangkèn dampa' sè hadir ka kanto pas ajâgâ bhâjâng, pas alako ibadah bhâjâng salama sataon ghârâ-ghârâ entar ka pangajiân malem mangkèn, maka ajunan sè nyombhâng ka'dinto ghânjhârânna aghili dâ' panjhennengngan. Mala bânnè coma ka'dinto, sè nyombhâng dâ' ka masjid mangkèn, budiyân kaulâ bân ajunan neng mahsyar, ketika nyabrang neng Shiratal Mustaqim, bhâkal nompa' masjid nèka. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè nyombhâng ka acara mangkèn nèka, bhâkal nompa' masjid nèka neng mahsyar. Amin, Allahumma. Neng-neng è bun dimmana? Ya, tergantung sombhânganna. Èpapadâ, Bu. Jhâringan ta' padâ. Mon sè nyombhâng 100, neng paimaman bun bârâ'. Mon 50, pang-tapangan è tengnga. Mon 10.000, dâri-nyandâri bâng-lambâng. Mon 5.000, asèna pellè pang-pang dinna'. Mon sè masang 2.000 rowa, neng dhâk-ondhâk bâ-bâbâ, lè. Masjid dâ' mangkat orèng ghâggâr ka bâbâ, lè. Ijâ' lè neng 2.000, Bu. Apana polè sè masang 1.000 rowa kattèng rowa èngghi. Noro' mon noro', kèna kattèng nè, makè noro' lesso èngghi. Ijâ' lè 1.000. Entar ka sowarghâ. Jâ' akemmè bhâi mangkèn. Akemmè 2.000, Bu. Ta' èngghi, Ka'? Akemmè sampèyan è bâru. Coba akemmè sampèyan è Sotabâr. Sabârâmpa akemmè? 2.000. Andi' 1.000, pa' akemmè sampèyan. Èro akemmè saparo, saparo ro kècèng kemmè ka bungkona. Tapè alhamdulillah, kompak kabbhi. Nyombhâng kabbhi. Amin. Sè nyombhâng. Ya. Mandhâr ètarèma sareng Allah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Pon. Dhâddhi acara mangkèn ka'dinto nunju'aghi kaulâ bân sampèyan iman. Isra Mi'raj nèka ta' osa mangkèn, Ka'. Ketika peristiwa Isra wal Mi'raj ka'dinto terjadi, Kanjeng Nabi Muhammad acarèta bahwa malemma sèngko' Isra dâri Mekkah dâ' ka tempat sè anyama Palestina otabâ Masjidil Aqsa. Nèka bâkto zamanna Kanjeng Nabi bisaos, nèka ampon adhâddhiyâghi orèng ka'dinto peddhâng, pasèra sè imanna ongghu, pasèra orèng sè monafèk. Orèng sè imanna ta' patè koko, mortad polè. Orèng sè bâji' dâ' Kanjeng Nabi, Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal. Ya, Abu Jahal, rowa. Sajân co-ngoco dâ' Kanjeng Nabi, "Arèya Muhammad dâ' kakè, ya. Sè kakè parcajâ ka Muhammad, bâri'-bâri' arèya Muhammad dârâ. Malemma koca'na samalem entar dâ' ka Palestina, satèya la bâdâ dinna' polè." Èco-koco. Tapè orèng sè imanna kadhung mantep akadhi Sayyidina Abu Bakar, justru sajân yakin, sajân parcajâ dâ' ka kobâsana Allah Subhanahu. Makana rèng pajhâghungan bâbâna, rèng pajhâghungan attas mangkèn sè rabu ka kanto, ta' nyapo' dâ' Kanjeng Nabi, ta' mèreng langsung carètana dâri Ghustè Kanjeng Nabi, kèng mèreng kabhâr dâri ghuru, dâri ghuru, polana kèyaè acarèta bâdâ è hadis, bâdâ è Qur'an, parcajâ, padahal dâ' Kanjeng Nabi ta' nyapo', ta' mèreng langsung carètana Kanjeng Nabi, pas abâdâ'aghi acara rajâ kadhi ka'dinto. Insyaallah kaulâ bân ajunan budiyân èpapolong neng kalompo' Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana parlo hal ka'dinto èbâdâ'aghi setiap taon. Parlo kaulâ bân sampèyan usaha, termasuk untuk amakmorraghi masjid, salah satunya untuk abuktèyaghi bahwa kaulâ bân ajunan ka'dinto iman. Sè nomer duwâ', lakar kalabân abâdâ'aghi acara ka'dinto, saten-bhuntenna kaulâ bân ajunan sajân semangat ajâgâ ibadah sè anyama solat. Karna iman kaulâ bân sampèyan nèka mon ta' èanyarè nèka lo' bisa, Ka'. Karna iman nèka macem tello'. Bâdâ imanna Nabbhi bân Rasul. Imanna Nabbhi bân Rasul ka'dinto yazidu wa la yanqus. Tèngghi tok bân arè. Nèka Kanjeng Nabi. Semua para nabi dan rasul imanna sajân arè sajân tèngghi, ta' toman korang. Bâdâ imanna para malaèkat, la yazidu wa la yanqus. Ta' jân korang, ya ta' jân atamba. Dhâddhi mon bi' Allah èberri' iman 100, sampè' kiyamat pagghun 100. Pajhâghungan bâbâ, yazidu wa yanqus. Imanna ampo tèngghi, imanna ampo tadâ'. Imanna ampo tebbel, ampo mon dâteng tèngghina. Apa? Adhikkèran nangès masjid. Allah, èko. Allah. Dâteng tèngghina, mon dâteng tadâ', ngaram rebbhâna orèng ya arè apa tadâ'? Adâ' panèka kanto adâ'. Adâ'. Sè bânnya' nèka, nah, ka lao' sartogur sè bânnya'. Panèka kanto. Adâ' panèka kanto. Allahumma. Sè bânnya' nèka ka lao' ghi. Sartogur ka lao' nèka bâdâ biyasana. Mon nèka kanto, alhamdulillah. Karna iman ka'dinto abâ-obâ, parlo bâdâ parkara sè manganyarè. Insyaallah, acara malem mangkèn ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sajân tamba iman, bân acara malem mangkèn dhâddhi buktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân insyaallah kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka hadis sè èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Fasyhadu lahu bil iman," termaso' orèng-orèng sè èpakon saksè'è dâ' ka orèng laèn, kaulâ bân ajunan iman. Insyaallah, sadhâjâ malem mangkèn ka'dinto èsaksè'è sareng para malaèkat jhughân bahwa kaulâ bân ajunan iman. Mon la iman, insyaallah kaulâ bân ajunan ta' buru polè bhâkal dhâddhi orèng salamet è akhèratta Allah. Amin, Allahumma. Karna orèng maso' sowarghâ nèka kan coma duwâ' sarat. Èngghi napa èngghi? "Walladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Salamet dâri naraka nèka polè sè èsebbhut bi' Allah. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilina illalladzina amanu wa amilus solihat." Maso' sowarghâ, iman lako bhâghus, salamet dâri naraka, iman lako, mon ajunan ampon andi' iman, berarti karè sè nomer duwâ', karè pabhâghus lakona. Mon la imanna bâdâ, lakona bhâghus, ta' burung sè ta' maso'a sowarghâ. Insyaallah sadhâjâ sè hadir nèka èpadhâddhi ahli sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. La wa amilus solihat, lako bhâghus nèka bhâghus ka sèra? Mè' cè' dâlemma korsèna. Isra wal Mi'raj, ka'dinto bâdâ parjhâlânan yang bersifat horizontal, kaèrèng. Dâri Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Ini yang diceritakan, "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minadh dhulami." Nèka parjhâlânan kaèrèng. Bâdâ parjhâlânan ke atas. Ini yang disebut dengan perjalanan vertikal. Sareng Imam Busiri ècarèta'aghi, "Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Maulaya shalli wa sallim ala habib." Dhâddhi bâdâ duwâ' parjhâlânan. Ini menurut Imam Abu Siri atau Al-Imam Abdullah Abu Said Sonhaji Al-Busairi. Kalau menurut Mahmud Khalil Khusairi, perjalanan yang horizontal ècarèta'aghi, "Ya man nasra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu." Ini yang horizontal. Yang vertikal, "Wa ilal muntaha rufi'ta kariman, wa sami'ta nida alaika salamu." Ada dua perjalanan yang dilalui Rasulullah. Bâdâ parjhâlânan kaèrèng, horizontal. Bâdâ parjhâlânan vertikal, ka attas. Nèka ca'èpon ulama, anapa Kanjeng Nabi mè' ta' langsung ka attas saos, mè' kaèrèng ghâllu? Ternyata manossa ka'dinto ta' cokop sèttong parjhâlânan, duwâ' nèka kodhu èkalako. Pasèra orèng sè èmaksod wa amilus sholihat, lakona bhâghus? Sè partama, orèng sè ajâgâ hubungan kaèrèng, hablum minan nas. Nèka kodhu pakadâ' nèka. Bhâghus padâ manossa, bhâghus kalabân tatang, bhâghus kalabân kalowar. Sè nomer duwâ', parjhâlânan vertikal. Ini hablum minallah. La ca'èpon ulama, padâ manossa nèka kodhu pakaadâ' kaulâ bân ajunan. Apa-napa? Karna haqqullah ala sabilil musamahah wa haqqul adami ala sabilil musahah. Ka Allah nèka ghâmpang ghulâ bi' sampèyan. Sapora, bânnè onto' athèng-ènthèngngaghi apa ghâmpangngaghi. Kèng ètèmbhâng hak kapadâ manossa, ka'dinto lebbi berrâ' hak kapadâ manossa. Mangkana kaulâ bân sampèyan, mon dhusa ka manossa, ka'dinto ta' cokop kalabân istighfar. Makè pas dâgâ'â apothèk, cèthak, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." La èsapora mon rebbhâ ta' èpabâli. Nam ta' èsapora. Jhâ' rèngan ngarè' sampèyan polana jhân-ojhân, ghu ta' pas èpaghemmet los-tolos rowa. Jhâ' rèngan bâdâ patakotna èpaghemmet. Bâdâ orèng lèbât ghu ta' èpaènga', abâsa arè', Ka', ajâ bâdâ patakotna, Ka'. Mon bâdâ patakotna jâ ta' ollè arè', mon èarè' hokomma haram. Ghi' nyambit, sè haram ta' mon èkakan engko', cong, èko. Jhâ' rèng kakan sapè, teppa' ka sè pènter sè ngarè'. Ta' toman mèreng kabhâr bâdâ sapè maso' naraka. Dhâddhi mon èkakan sapè ta' haram, jhâ' pan lempo èjhuwâl sapèna èngghi. Bâdâ sè cong pènterran polè, polana mon bâdâ patakotna nèka haram, sabellum èarè' patakotna èyallè ghâllu, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. La manossa nèka sè berrâ' kaulâ bân sampèyan, Bu. Manossa. Mangkana kaulâ bân sampèyan pabhâghus sampè' Allah adhâbu, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Mon ka manossa nèka ta' asokkor, mon ka manossa nèka ta' bhâghus, ka Allah nèka ta' èangghep asokkor bân ta' èangghep bhâghus kaulâ bân panjhennengngan. Sampè' iman ka'dinto èangghep samporna, ka'dinto mon bhâghus kapadâ manossana, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Pasèra orèng sè iman dâ' ka Allah bân parcajâ ka arè kèyamat, kodhu bhâghus ka tatang. Artèna, ta' samporna imanna orèng ka Allah mon ka tatangghâ nèka ta' saè. Atokar bân tatangghâ, wajar. Sè pentèng marè atokar torè bâbeccè' jhung bhâghusân polè. Èro jhâ' atokar, ca'na rèng Bhângkalan, rèng long-polong nè biyasa bânnya' colo'. Coba neng-enneng kadhibi', sèttong colo'. Nèka ca'na rèng Bhângkalan, bhâsa kasarra sanèka. Artèna, cocok ta' cocok, biyasa adâ' rèng cocok kabbhi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Orèng nèka ta' kèra cocok kabbhi. Soghi polana soghina, malarat polana malaradda. Ta' ibâdâ polana ta' ibâdâna. Ibâdâ polana sè ibâdâ ta' èkacocogi. Nèka nyamana manossa. Artèna manossa nèka lakar la èberri'i sèpat, tadâ' samporna, tadâ' cocogghâ. Mangkana rèng lakè binè atokar, Bu. Bâdâ sè ta' atokar è kanto? Adâ'. Mon terro ta' atokar lakè binè sèttong saradda, Bu. Sè lakè buwi, sè binè buwi. Ta' kèra atokar. Apa, wah? Lakar bâdâ iyâ. Mon ta' ca' Mandarin, iyâ. La ta' kèra mon kèng sèttong karo sè buwi, sèttong ta' buwi, èpal-pal bi' sè ta' buwi, jâ. Mon duwâ' bâdâ buwi la ta' kèra atokar. Maksoddhâ napa? Kennengnga sala. Sè lakè sala, sè binè padâ sala kabbhi ro jâ' atokar, Bu, nemmo ka emma. Sè pentèng, marè sala torè pabeccè' polè, marè kalèro, usaha pabhâghus polè, marè jhubâ' torè usaha pabeccè' polè. Manossa kodhu pabeccè', mon la ka manossa beccè' dâ' ka Allah nèka ghâmpang kaulâ bi' sampèyan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lebbi-lebbi toman arasanan, lebbi-lebbi toman abâ' jhubâ'âghi orèng. Bu nèka berrâ', Bu. Sampè' arasanan orèng laèn ka'dinto bâdâ sè adhâbuwâghi lebbi jhubâ' ètèmbhâng azina 37 kalè. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' ambu sè arasanna azina bhâi bânnè. Maksoddhâ kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' abahas, jhâ' sampè' akandhâ jhubâ'ân orèng la. Sala, pateppa' saos palèng bisa. Ta' bisa, du'aaghi. Èngghi, ya Allah, dhâr dhuli matè bânnè. Du'aaghi, ya Allah, mandhâr, bâcaan ra-cerrèng ghâllu, Bok. Ya Allah, mandhâr parèngna hidayah, mandhâr saya. Tapè kan rasana nèka cè' nyamanna, ta' èngghi, Bu? Biyasana sè biyasa. Mon kalompo' nèka biyasana ampo bâk sengka'an. Biyasana. Ka', Koca'na sè la romana kakè jhâ' engko' dhing-ngèdhing ngandung. Tahu mèkkèr jâ lè', ko' mèkkèr jhâghung matè kabbhi. Biyasana sengka'an nèka biyasana. Lho, kakè kan semma', entar dhibi' tanya'aghi, bi' kakè. Oh, ta'. Coba ditanya'aghi. Bu, koca'na la romana kakè, aghâr jhâ' sa'-kasa'. Karo ka kakè bi' ko' sè èghâbâlâ. Sènga' jhâ' ngèr-ngèr. Sakampong tokang kabbhi èroca' sa'-kasa'. Mangkana, ajâgâ lèsan dâri kajhubâ'ânna orèng nèka berrâ'. Sampè' orèng sè bisa ajâgâ lèsan dâri kajhubâ'ânna orèng nèka, Bu, èjhâmin sowarghâ nèka kerrong. Ta' osa alako nèka, kèng malarat. Bi-lebbi pas rombongan nompa' kol pickup, ro, pas akatèngè budi. Jhâ' maghi bengkong nèngghâ' saparo kor arasanan sekken. Ella ta' èghârâssa maghi adâ', sè pentèng sambi arasanan. Ètemmo la dâpa'. Nakar la lemma', èngghi napa èngghi? Ta' èghârâssa tor kadhâng, bâ, dâri arasanan-arasanan. Orèng ngandung, pas dâteng sèttonga. Bâ, jhâ' èngerra, pèlè jhâ' ampo arasanan, Lè'. Arasanan orèng sakalèyan jâ dhusana lebbi jhubâ' tèmbhâng azina 37 kalè. Engko' sè ta' ca'-ngoca' jâ bânnè kèng ta' tao, Lè'. Kèng engko' tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakè sè tao kan nèng sèttong sè ngandung, kan engko' sè tao lèma' dinna', Lè'. Arè mon ta' parcajâ, Lè', sèttong, abbhu. Dâ'-adâ' ngalarang, ngatowaè. Lemma' arasanan orèng nèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Torè jâgâ, ca'èpon orèng pajhâghungan bâbâ, adâ' tengnga sè lo' akeddhâ', Ka'. Akeddhâ' kabbhi. Adâ' orèng sè ta' sala, sala kabbhi. Sè palèng pentèng, bânnè masalah tengnga akeddhâ' ta' akeddhâ', jhâ' ampo ajhâlingan tengngana orèng, torè tengngana dhibi' raghâ tako' leddhuk. Orèng sala, sala, pappa'an, pappa'an. Yang bân dhibi' bânnya' pappa'anna kèya. Bu, sapa è bâbâ ajâ, Lè'? Èpaham nyè kocèng kènè' ngèdhâ' saghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pasaè, biyasa manossa sala nèka biyasa. Èngghi napa èngghi? Mon kaulâ bân ajunan ta' sala, parlo èkacurigaè. Aslina manossa apa kèng bhungkana gheddhâng rèya? Adâ' orèng sè ta' sala nèka ta'? Tadâ'. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ. Kaka' Haji Rhoma Irama, ro. Ta' parcajâ, kan? Ta' parcajâ, ghulâ ta' parcajâ. Orang yang benar bukan yang tidak pernah melakukan kesalahan, nèko. Tapi yang memperbaiki kesalahannya dan memperbaikinya cukup satu kali. Kehilangan sandal cukup satu kali. Adâ' rèng ta' sala nèka tadâ'. Èngghi napa èngghi? Adâ'. Tapè, saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan sala torè patang sapora. Bi-lebbi dâlem kalowarga. Mon bân tatangghâ nèka nomer duwâ'. È dâlem kalowarga, Ka', sè pastè bânnya' sala nèka. Lakè sala ka binè, binè sala ka lakè. Èngghi. Artèna, torè ghân mangkèn sè biyasa, sè lakè nèka ta' senneng mon rèng binè' dhâbu dâ' remma. Otabâ sè lakè' nè ta' senneng mon sè binè' adâ' remma. Nèka ghân mangkèn toraè, Bu', torè jhâ' kalako. Yâ rèng lakè', jhâ' pang-ghâmpang dhuson, jhâ' pang-ghâmpang peggel ka rèng binè'. Aponapa sabâb? Karna rèng binè' ka'dinto mon pas sampè' sèdhâ dâlem kabâdâ'ân sè lakè' dhuson, pas ta' ridho. Bisa saja sè binè' ka'dinto ta' salamet è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka mafhum mukhalafah dâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza matat imra'atun wa zawjuha radin anha dakhalatil jannah." Mon bâdâ orèng binè' sèdhâ, pas sè lakè' atèna ridho, sè lakè' atèna lega, sè lakè' atèna nyapora ka sampèyan, maka rèng binè' sè sèdhâ, sè lakè' atèna ridho, sè lakè' atèna nyapora, rèng binè' nèka langsung maso' sowarghâ. Allahumma. Ghâmpang ta' ghâmpang? Sè binè' sèdhâ, sè lakè' atèna lega. Langsung sowarghâ rèya, Ka'. Terro ta' terro maso' sowarghâ, Bu'? Matè. Bahkan hadisnya matè ghi' buru. Tapè justru sè bânnya' matè kaadâ' nèka bânnè rèng binè', Ka'. Èngghi napa èngghi? Rèng lakè'. Ta' osa abahas matè, abahas panyakèt, Bu. Rèng lakè' bân rèng binè' ghâmpangan rèng lakè' ta' bânnè panyakèt. Ta' osa abahas panyakèt, abahas bâdân, Bu. Kemma bâdâ sè lempo, Bu. Jhâ' pa'-kèpa' kabbhi. Apana polè sè è bâbâ, jhâ' makè sè è attas tèpès, la. Arapa? Lolè ghâllu è tembung, lu. La, maghi buluna bulus-bus, la. Buluna cèthak, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ghi' lagghu è tembung, lem-malem tèbu, yâ, tèghu, nè. È dâ' masjid ghu bâdâ sè ros-koros. Ta' bok-tèbok kabbhi. Jhâ' mon bâktona ghighir-ghighir. Maghi adâ' orèng apa sapa èghighir? Sapè èghighir. Kocèng èghighir. Adâ' panyakèt ra'-para' mon karè. Jhâ' makè corona tako' mon kanè' binè. Patèngghu ri'-bâri' ghi' corona, ro sè matè ghun binè, jhâ' kè'-lakè' sè matè kabbhi. Tako' makè corona, Ka'. Mandhâr bâdâ lanjhâng omor saos. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. La jadi iman wa amilus shalihat. Kodhu lako bhâghus. Bhâghus dâ' ka pasèra? Ca'èpon ulama sè partama kodhu jâgâ hubungan antar manossa. Akadhi Kanjeng Nabi Isra, horizontal, perjalanan ka èrèng, hablum minan nas. Kalau kepada manusia ampon saè, mon kepada manossana ampon bhâghus, maka sè nomer dua, hablum minallah, jâgâ hubungan dâ' Ghustè. Hubungan ponapa sè palèng poko'? Kaulâ bân ajunan kodhu jâgâ. Sè palèng kodhu èjâgâ. Sè partama, ibâdâ bhâjâng lèma'. Mangkana nèka faèdana Isra, Ka'. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ sè ta' Isra, bân malem ngabâlâ. Acara Isra nèka sukses. Ta' èokor dâri bânnya' orèng sè dâteng, bhunten. Acara Isra nèka mangkèn sukses. Ta' èokor kalabân ojhân ta' ojhânna bâkto acara. Acara mangkèn nèka sukses kalabân duwâ' okorna. Pasèra sè marèna acara, imanna sajân tamba ka Allah. Sè nomer duwâ', bhâjâng èjâgâ kalabân samporna. Berarti acara mangkèn nèka sukses. Kèng mon marèna acara imanna pagghun, marè acara bhâjângnga sè ènthèng pagghun, sè kasèyangan pagghun kasèyangan, sè asar nabrak ka maghrib pagghun sarrib. Berarti acara mangkèn nèka tadâ' faèdana. Maksodda tadâ' buwâna. Mon masalah kèng faèda ghân rabu nè' sapora dhusana kabbhi dâ, Bu. Amin, ko, Bu. Allahumma. Tapè tadâ' buwâ, tadâ' asarra, tadâ' lampatta. Mon duwâ' nèka bâdâ. Marè acara ghân lagghu' pas iman sajân koko ka Allah. Marè acara lagghu' bhâjângnga sajân tè-ngatè. Berarti acara mangkèn nèka sukses. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Tapi justru Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi ka'dinto menyatakan, "Sittu sifatin fis shalah min alamatin nifaq." Kènga'è orèng pajhâghungan bâbâ, bâdâ ennem sèpat è dâlem solat, pasèra orèng sè andi' sèpat ennem ka'dinto è dâlem solat kaulâ ajunan, min alamatin nifaq, tandhâ kaulâ bân ajunan atè ampon monafèk dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè mennem nèka, abu, cè' rajâna sampèyan. Waduh, èdhingè kabbhi bâbâna. Sè rèng anè attas, bânnya' sè lempo karo sèttong. Anè kamu numpak bis mini naghin majâr duwâ' ongkossa sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyaman nga' ghulâ, Bu, arèbâ ta' lowang ghulâ. Numpak pesawat terro ta' lowang. Ambân ka Prabu. Bâdâ mennem sèfat è dâlem solat, ca'èpon Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Sittu sifatin fis shalah. Bâdâ mennem sèfat è dâlem bhâjâng, Bapak Ibu hadirin. Min alamatin nifaq. Mennem sèfat ka'dinto mon sampè' andi' kaulâ bân sampèyan, tandhâ atè kaulâ bân sampèyan ampon monafèk dâ' ka Allah. Bi' kaulâ pan èbâca haram kaulâ andi' kabbhi nèka. Bi' kaulâ èbâca'a. Ma'lè padâ aromasa jâ' andi' kaulâ bân sampèyan. Ma'lè ta' karo kaulâ sè andi'. Kèng mandhâr bi' Allah ètambâ'âna marèna. Amin. Mandhâr bi' Allah èpabârâssa. Amin. Bâdâ mennem. Pasèra sè andi' mennem ka'dinto, kèng monafèk atèna. Tapè nèka bânnè monafèk-monafèk sè maso' naraka ghi, karna innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Monafèk sè èmaksod ka'dinto bânnè monafèk Islam, monafèk kafir. Dhâddhi sè maso' rè'-kerrè'eng naraka nèka, ca'èpon ulama, monafèk è ajunanna Kanjeng Nabi Islam, è lowarra Kanjeng Nabi kafir. Mon bâdâ è adâ'na Kanjeng Nabi dhu'-nondhu', tapè ketika kalowar ka'dinto amosoè Kanjeng Nabi. Nèka sè maso' naraka. Paham? Ponapa mennem sèfat sè èmaksod mon andi' kaulâ bân ajunan monafèk? Sè partama, al-kaslu indal qiyam ilaiha. Mon abhâjângnga bâdâ enten kèra-kèra? Adâ'. Adâ'. Mandhâr bi' Allah èpatadâ'â. Amin, Allahumma. Sampèyan mon abhâjângnga sengka? Bhunten, kèng mon ètunda marghâ andi'na ghilâ sponsor bâdâ. Nah, èko. Abhâjângnga ana'na sè bâjâ dâ' TV-na jâgâ, na', yâ. Dâgghi' mon molaè andi'na ko' olok ka langghâr, èko. Orang yang malas. Lah, ternyata para orèng soleh nèka abhâjâng nèka aghâr, Bu. Aromasa ngadhebbhâ ka Allah. Ghulâ ta' toman aromasa aghâr ka bhâjâng nèka, mon sengket, to. Ya Allah, kèr-pèkkèr ghulâ nèka tamaso' monafèk. Yâ la maca sè mennèm nèka ghulâ andi' kabbhi, kan. Kèng mandhâr bi' Allah ètambâ'âna. Bi' dhân ghulâ mangkèn èkabâlâ'â kabbhi sè mennèm. Mon bâdâ sè andi' dâri sè mennèm, bi' Allah mandhâr bâdâ èpabârâs. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', wa mura'atun nas fi fi'liha. Ngarebbhâ nèlayanna manossa ketika alako abhâjâng. Maksoddhâ, ketika bâdâ orèng bân tadâ' orèng bhâjângnga laèn. Imma bhâjângnga, imma kalambhina. Mon ka masjid, buh, ajuba'an. Sala ajuba'an ghi' asurbanan èkelkel 70 kalè dâgghâ' enga' ghâddhâng. È bâbâ ta' cokop sandal pacca'. Kèng mon abhâjâng è bengko haram makaosan bâriyâ. È budina ghi' bâdâ bâcana, la kecap manis cap Bango, terbuat dari bahan-bahan pilihan. Binèna sè makmum èbâca kabbhi èpamarè. Dâgghâ' kaloppaè ta' maca Fatihah, bi' sè maca kecap manis cap Bango jâ. Apa? Sènga' mon ngandung ca' ghellâ' dâ' iyâ rè embi', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhâjângnga antara bâdâ manossa bân tadâ' manossa nèka laèn. Apa? Adâ', adâ'. Adâgghâ' mon nyajâ matellor sè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâ komentar la ngellèk bâca ghi' akomentar, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika abhâjâng kadhibi', biyasa. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar. Kèng mon bâdâ orèng, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafazan, hadaiqa wa a'naba, wa kawa'iba atraban, wa ka'san dihaqa. La yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba." Iyâ, mon bhâjâng lèma bâkto makè èpalanjhâng nga' nèka ta' apa-apa. Kèng mon tarawih, Ka'. Wah, palanjhâng dâ' iyâ. Enjâ' panè palanjhâng dâ' iyâ budi, bah, nyambit billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèyaè ko. Apa jâ' cem-macem bânnè karo sè ngodâ, makè sè towa haram buru. Haram apa, bah? Abit ghâllu, yâ. Aduh, lakowan. Oh, pajhâghungan attas, bah. Ghâncang ngallè ka pajhâghungan attas. Ollè samalem ta' pernah. Arapa, bah, jâ' la ghâncang dissa'. Ghâncang ghâllu, yâ. Haram ko' ghilâ atakbir, imam la asojud ko'. Terrossaghi è tengnga colpak. Ngallè ka masjid dâjâ dhi'eng toghur, roh, sampè' tangghâl 20, pas pernah. Mè' pernah dissa', bah? Lah, cocok dissa', yâ. Arapa, bah? Ngala' mènnem. Sala ngala' mènnem, marèna èberri'i kolek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-kaslu indal qiyam ilaiha. Sengka tandhâna onèng munafik sampèyan, Bu. Nèka, Bu. Bila engkau berbicara lain. Lain di hati kaadâ' kakè, Bu. Iyâ, bah, marè laguna. Bânnè ta' tao kaloppaè ta' toman moroja'a, Bu. Nèka lagu lambâ', Bu. Kan lagu lambâ' nèka ta' ènggi? Lagu lambâ'. Sampèyan insyaallah ghi' anom. Ghulâ ta' nyapo. Kèng ngèdhing kabhâr ghi' kènè' bâdâ lagu nèka. Kèng makè lagu kan lebur, jâ' hadis sè lagu nèka. Ènggi napa ènggi? Lebur, Bu, jâ' makè lagu cinta mon lambâ' ta' marèngès jâ' karo berulang-ulang kali telah kukatakan, tung, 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 nèka. Ta' karo sè nèka lambâ' ènggi? Oh, Bu, mon mangkèn nangès, atè arassa caltong. Enga' bâkto apolong. Oh, sèttongnga laèn polè. Aèng mata beng-rembeng, ngabâs dhika neng-senneng. Ta' kowat. Adâ', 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 mara, mara. Wah, iyâ. Sella ngajhi cè' jhâu nèka pas èkabâlâ Kholil Yasin cè' kènè'è ko'. Bânnè engko' sè kènè' sè ngabâs jhâu ghâllu. Kodhu pa' kerrèng apa dinna' rèya cè' dhâjâna. Pon, torè kèngèng empa' nèka, mennèm nèka. Mennèm nèka ghulâ bân sampèyan kodhu onèng panyakèt. Mon panyakèt ta' onèng, tambhâna ghâmpang dhâggi'. Allahumma. Allahumma. Sampèyan kodhu onèng panyakèt ghâllu. Mon onèng panyakèt, tambhâna ghâmpang. Mangkana sampèyan nèka, mon entar ka dokter, tambhâ tergantung panyakètta. Coba sampèyan entar ka dokter, jhâ' kabâlâ panyakèt. Tadâ' tambhâna. Mè' ètambhâi bi' dokter, panyakètta kabâlâ. Sakè' napa sampèyan, Ka'? Abu, ghulâ nèka cèthak nèka nyot-nyotan. Ghulâ mon matèdung kapan jâgâ metto nang-konang. Bu nyaman mon metto nang-konang bâddhâi butol lè tèra'. Bânnè nang-konang ru. Marca' ghellâ' ghi, Bu. Bu, teppa' karè ngabâr sè wana. Mangkana mon entar ka bidan, sampèyan entar ka dokter, jhâ' sa'-kasa' malè dâ' tambhâna. Sakè' apa, Pak? Enjâ', Pak. Wis dâ' enna' cè' kènè apa? Iyâ, kèng entar, Pak. Insya Allah ta' kèra bâri' tambhâ sampèyan. Dhâddhi panyakèt nèka kodhu onèng kaadâ'. Mangkana ghulâ mangkèn ngabâlâ mennèm panyakèt. Mon mennèm panyakèt nèka èpangghi panyakèt, insya Allah tambhâna dhâggi' ghâmpang. Amin. Sè partama, ponapa tandhâna munafik? Al-kaslu 'indal qiyam ilaiha. Sè nomer dua, wa mura'atun nas fi fi'liha. Parlo panèlaianna manossa. Terro alem. Sehingga abhâjâng ketika bâdâ orèng bân tadâ' orèng, nèka laèn. Nèka berarti munafik. Sè nomer tello', wa ta'khiruha. Abhâjâng mon abhâjângnga, kèng nabrak ka bâkto. Abhâjâng dhuhur, ollè du raka'at, pas asar adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, èko. Arè temmo satèya. Abhâjâng dhuhur ollè du raka'at, nabrak ka asar, kadhi napa hokom abhâjângnga? Essa. Kèng haram. Can sètan, la abhâjâng bi' tang kanca kakè èko. Mandhâr salamet, amin, Allahumma. Èakhèrraghi. Mangkana, Ka', bhâjâng nèka sè palèng penting, ca'èpon ulama, bâkto kodhu pateppa'. Bâkto kodhu pateppa'. La kalimat Al-Qur'an, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Fawailun maka naraka uwil, fawailun maka celaka. Lil musallin, è ka'andi' orèng sè abhâjâng, alladzina hum an salatihim sahun. Abhâjâng mon abhâjâng kèng maso' naraka, pasèra? Abhâjâng kèng bâktona nabrak ka bâkto sè la. Orèng sè salamet pasèra? Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Ontong-ontong ongghu orèng sè atèna iman. Pas abhâjâng è dhâlem bhâjângnga la, bi' ulama tafsir, Ka', khashi'un nèka ta' èartè'è khusyuk. Tapè èartè'è, "Alladzina yuqimunas sholata fi awqatiha." Sè ontong nèka bânnè orèng sè abhâjâng khusyuk, tapè sè abhâjâng bâktona teppa'. Anapa mè' ta' èartè'è khusyuk orèng sè ontong? Mon sè ontong nèka orèng sè abhâjâng khusyuk, ghulâ bân sampèyan ta' kèra ontong. Khusyuk rè malarat. Èngghi napa èngghi? Adhu, kontak èlang, Ka'. Kontak èlang. Èsarè lo' ètemmo, ghi' abhâjâng ètemmo, Ka'. Ongghuwân. Khusyuk adâ' emma dâi. HP-na èlang, miss call maso' adâ' monyèna, sarè ka jeddhing tadâ', sarè ka kamar tadâ'. Pas abhâjâng, Allahu Akbar. Adhu, èjhâ' ka sapèda ongghu. Sampè' assalamualaikum, enga' kejjhâ' ka sapèda. Khusyuk nèka malarat. Kèng makè ta' khusyuk, jhâ' ambu sè abhâjâng, Bu. Ta', ghulâ mon abhâjâng, abhâjâng kèng ta' khusyuk kadhi napa? Bagus, Ka'. Abhâjâng ta' khusyuk nèka bagus. Sè ta' bagus mon khusyuk kèng ta' abhâjâng. Mon neng-enneng, Allah, èko. Abhâjâng, atè cong èko. Nèka bahaya nèka. Bâdâ Bhângkalan èngghi. Ghi' maburu ayat ghi'. "Aqimis sholata li dzikri." Bhâjâng nè untuk enga' ka Allah. Dhâddhi kor enga' makè èsabâ abhâjâng. Èngghi bâdâ Bhângkalan, mon è Mekkasân adâ', marè emba' molèna kok mon è kabâlâ. Mandhâr bi' Allah bâdâ salamet, amin, Allahumma. Pan èbâlâi hadis, loh, kan hadis, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli," Ka'. Abhâjângnga sampèyan padâ bân sampèyan nèngalè kaulâ abhâjâng. Sampèyan mon abhâjâng è atè kan ta' padâ bân bhâjângnga Kanjeng Nabi. Ghi' nyambit, "Oh, shallu kama ra'aitumuni ushalli." Nèka sahabat, karena sahabat nèngalè Kanjeng Nabi. Mon kaulâ bân sampèyan kan ta' nèngalè Kanjeng Nabi, padâ makè bhâjâng. Abbhu, jhâ' enta' bhâkal colo'na can malaèkat. Mangkana mandhâr salamet kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, abhâjâng èpateppa' ka bâkto ka'dinto sè palèng poko'. Karna makè abhâjâng mon lopot dâri bâktona calaka ghulâ bân sampèyan. Èancam kalabân naraka. Napa-napa polè ta' abhâjâng, Ka'. Mangkana khosyi'un, bânnè khusyuk, tapè alladzina yuqimunas sholata fi awqatiha. Sè ontong bânnè sè khusyuk, tapè sè abhâjâng teppa' ka bâktona. Arapa mè' ta' khosyi'un èartè'è khusyuk? Mon sè ontong orèng sè khusyuk ghulâ bân sampèyan tako' ta' ontong. Khusyuk nèka malarat. Sayyidina Umar ka'dinto ècoco dâri budi ketika asolat. Sayyidina Ali ècoco sareng Abu Lu'lu'ah ketika asojud. Ta' èghâressa, ha? Sakèng dâri khosok. Tombhâk naccèk nèka ta' èghâressa. Ètemmo marèna abhâjâng. Ghulâ bân sampèyan kèng pas tombhâk naccèk jhâ' lala' lèbât ègheppa'. Èngghi napa èngghi? Èngghi, jhâ' makè rengngè' ètemmo kabbhi sè ngèkè' ro. Khusyuk, ta' khusyuk, Ka'. Kèng kodhu usaha khusyuk, sèttong bhunten ngen-kangen sè èbâca. Ngen-kangen. Mon onèng ngartèna. Mon ta' onèng, pa' aromasa jhâ' abâ' nèka pana ruku', aruku' ka Allah, asojud nyembhâ ka Allah. La ngen-kangen nèka. Malarat khusyuk nèka. Kèng jhâ' ambu abhâjâng. Karena untuk madhab Imam Syafi'i khusyuk nèka bânnè syarat essa. Imam Zarkasyi, Imam Ghazali menyatakan syarat essa, mon ta' essa ta' khusyuk. Oh, berrâ' mon noro' nèka. Noro' sè ghâmpangan bhâi. Sè pentèng pateppa' ka bâkto. Padâ dhuhur adzan, la dhuli abhâjâng, ghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan bânnè karo kèng protes polana adzan ta' ollè terlalu kajâ, tapè ketika kajâ ta' entar ka masjid. Oh, kan nèka. Polana ta' èpakajâ protes-protes, anèng bânnè èpakajâ ta' entar ka masjid. Protes è bengkona. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nomor bârâmpa ghi, Bu, Bu? Arè ta' nyambit noro' ghellâ'ân, yâ. Sè nomer sèttong. Yâ, sè nomer sèttong empa' dâ' remma, Bu. Oh, nomer sèttong empa'. Oh, nomer duwâ' lèma'. Ta' rèma. Sè nomer sèttong, al-kaslu. Nomer duwâ', wa mara'atun nas, alem. Sè nomer tello', wa ta'khiruha, ngakhèrraghi so. Sè nomer empa', wa naqruha, nun, qaf, ra, naqrun, nèka artèna nyolpè'èng cocco' ngajâm. Cethek. Abhâjâng, mon abhâjâng, apa kèng ngawet-suwet. Allahu Akbar, sami Allahu liman, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abbhu. Apa? Tèka monyè wek-kuwek bhâreng, Bapak, ya. Lah, è zamanna Kanjeng Nabi nèka bâdâ, bhâjâng ghâncang rè bâdâ, Ka', bâdâ. Bâdâ. Terros la ghellâ'-ghellâ' bukit dan tak buku. Allahumma sholli ala Muhammad. È zamanna Kanjeng Nabi bâdâ rèng abhâjâng, bhâjângnga ghâncang. Kanjeng Nabi pas asompa, "Walladzi nafsi biyadihi, lau mata hadza mata ala ghairi millati Muhammadin." He, demi Dzat sè engko' bâdâ è kakowasaanna. "Lau mata hadza," mon sè abhâjâng ghâncang rè matè, "mata ala ghairi millati Muhammadin," bhâkal matè ta' ngèbâ aghâmana Muhammad. Abhâjâng kèng ghâncang ghâllu matè kafir, Bu. Apana polè sè lo' abhâjâng, jhâ' cem-macem mon ka bhâjâng nèka. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ, setiap acara kaulâ mon bhâjâng nèka, sè serrèng bânnya' terjadi kaulâ mangghi tadâ' tuma'nina. Mon ta' tuma'nina, bhâjâng nèka ta' essa. Mangkana antara rukun sèttong bân rukun laèn sènga' pèsa. Paham? Arra, sossa jâ. Nèka paonga kabbhi. Arè, Bu, mon tèpona toju' pas ka attas pancèng ta' ènoro', èlang cèthak ka pidatona. Dhâddhi ketika abhâjâng nè sampèyan, marè maca sorat pas aruku', Allahu Akbar. Nèka makè ta' ca'-maca, neng-enneng ca' aghuliyân. Sè èbâca sonnat, tapè neng-enneng nèka wajib. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Pala ta' maca neng-enneng. Kèng sampèyan neng-enneng ca' aghuli ghâllu. Saktatan biqadri subhanallah. Baru sami Allahu liman hamidah. Neng-enneng polè nèka. Kodhu intisab, jek, jek, loros, tanang pabâli ka bâbâ saè, pabâli ka tabu' polè saè, neng-enneng ghâllu. Kalabân sakèrana maca subhanallah. Mon ta' neng-enneng, bhâtal bhâjângnga, Ka'. Contona, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Allah. Nèka ta' sah bhâjângnga, karna sampèyan nyambhung rukun sèttong bân rukun laènna tanpa èpèsa kalabân tuma'nina bân i'tidal. Nèko serrèng ghulâ mangghi è Bhângkalan. Mon è kanto adâ'. Ko' ya mbak molè nèko. Enjâ'. Calo' toman abhâjâng dinna' ko'. Mangkana, ghulâ serrèng mangghi nèka, Bu'. Serrèng mangghi sè ngabhâjâng nè polè nè. Cangkem bâdâ è lowar, Bu'. Mon sampèyan masa ngaruku', bet-bet ghâllu bân kodhung, Bu'. Bet-bet pacè' bet-bet. Pala ta' nèng nyabur, pas pasang rukuna. Aro mora rukuwan bâriyâ cangkem bâdâ è lowar. Cangkem nèka aslina bânnè aurat. Kèng mon cangkem nèka ta' ètopowèn, maka bhâjângnga ta' essa. Mè' bisa saka'dinto, maso' ka bab, "Kullu ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun." Nèka ca'èpon kaidah fikih. Padâ bi' rèng audhu. Rèng audhu nèka aslina sè pas, nèka ghân cèngkol. Kèng mon ta' èlebbi sampèyan, masa' sampèyan yakin anggota wudhu ètopowè kabbhi, ampon èbâccoè kabbhi, mangkana ko wajib lebbi'in. Padâ, cangkem nèka bânnè aurat, kèng mon rukun èpasang ngepres bi' sampèyan, bâ' yakina aurat atopo kabbhi, ta' bisa èyakinaghi. Mangkana carana kodhu dâ'-adâ' topowè cangkem, bâru ruku pasang. Nèka sè ampo ghulâ serrèng mangghi. È dimma? È Bhângkalan. È dinna'? Polambâ'. Siap aobâ marèna. Siap pabeccè' solatta, ngghi. Aruku' nè. Allahu Akbar. Neng-enneng ghâllu nèka jhâ' ènḍâ' pèsa, jhâ' ènḍâ' ghuliyân. Sami'allahu liman hamidah. Pabâli ka tabu' polè padâ. Pabâli ka bâbâ polè padâ. Sè pentèng neng-enneng. Ta' ollè aghuli, makè tanang ta' ollè aghuli. Terro kadhâng bhâdhân neng-enneng manjheng ta' aghuli, tanang ta' ambu sakalè. Bhâtal kèya. Allahu Akbar. Sami Allah. Allah. Arapa kita. Ya, ghellâ' grup kakè sampo dâ' iyâ rèya. Coro' noro' ta' tao kakè. Adâ' bânnè urusanna nè'-binè' rèya. Arapa kita langsung. Mar sa ghellâ', Bu'. Tako' dâ' no. Ongghuwân ghulâ serrèng mangghi, rèka arapa makè èkaduwâi. Neng-enneng kabbhi nèka ca' ghuliyân, Ka'. Ta' sah mon aghuli nèka. Paham? Nèka serrèng mangghi. Sè nomer tello' ghulâ serrèng mangghi. Obâ polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Serrèng ghulâ mangghi polè, ketika asojud, ghârighi' nèka ta' apelkot, ghârighi' sokon. Nèka ta' sah. Anapa sebab? Karena ketika asojud nèka ca'èpon ulama, sadhâjâ anggota bhâdhân kodhu ngadhep kiblat. Tanang, ghârighi' nèka ngadhep kiblat, cèthak kabbhi ngadhep kiblat, bhâdhân ngadhep kiblat. Ghârighi' soko bisa èkoca'aghi ngadhep kiblat mon èpelkot, mon ta' èpelkot ta' ngadhep kiblat. Dhâddhi mon sanèka, adhep bâbâ nèka, ta' ngadhep kiblat. Apana polè pas èangka', èjhung ta' essa'an. Dhâddhi kodhu tapettaghi, kodhu pelkot. Mon ghârighi' soko ghi' bisa èpelkot. Mon la ghârrâ jhâ' paksa tako' colpak, Bu'. Èngghi. Paham? Nèka serrèng mangghi, torè pabeccè' san-mèsan karè abhâjâng, ma'lè bâdâ hasèlla. Èngghi napa èngghi? Mandhâr kabhârengnga hidayah bisa èamallaghi, sehingga bhâjâng kaulâ bân ajunan salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè nomer sèttong, al-kasal, sengka. Sè nomer duwâ', mara'atun nas, aleman. Sè nomer tello', ta'khiruha, èakhèrraghi. Sè nomer empa', wa naqruha, ghâncang. Sè nomer lèma', qillatu dzikrillahi fiha. Ta' enga' sakalè ka Pangèran. Bhâjâng mon abhâjângnga. Kèng molaè dâri takbir sampè' assalamualaikum, ghu ta' enga' ka padhi sè èjhemmor tako' bi' ajâm. Nèka tandhâna monafèk nèka. Nèka ghulâ andi' kabbhi, Bu'. Kèng mandhâr bi' Allah ètambâ'âna. Amin. Amin, Allahumma. Sè nomer ennem sè terakhir, wat takhalluf an jama'atiha. Tandhâna orèng monafèk nèka sengka abhâjâng berjamaah. Mandhâr bi' Allah ta' èpasengka'a. Apalagi ta' bisa ka masjid, Ka', è compo' ghâllu. Bu', latihan, Bu'. Sampèyan mon sobbhu ngèdhing ka adâ', ta' ènggi? Mon sobbhu ngèdhing ka adâ' sampèyan, sè lakè' jâgâin. Bhâjâng, mayu, Ka', bhâjâng. Rèng lakè' nèka, Bu', mon sampèyan, Bu', sè nyoro, aobâ rè, Bu'. Napa sè ghâgghâr? Empon jhâ' lèngkanto, Bu'. Mèpè dina'aghi, Bu'. Ampon ta' èkaparlo molè. Nyangko ta' andi' jhânjhiyân è bengko dâ' rèng, Bu'. Apa ghellâ' sè telpon ghulâ, roma bâdâ rèng alakèya èko. Hah? Bâlâmbâ'-bâlâmbâ' mèlo tawaf, mèlo. Ongghuwân ro molè, ro molè tok, bâdâ ngalakè ro dhuli molè. Iyâ, mon dinna' bâdâ sarang, iyâ, ayo kono. Les ma' bân Pak Ahmad, iyâ, kok, ola, ola. Dinna' makè ta' pètèraddhin, molè bâk sè mapolong podi' didik, ola, ola. Hahaha, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ajhâk berjamaah, Bu, ghi. Sampèyan mon sobbhu nèka ngèdhing, jhâ' torot sè lakè' jâgâin. Mangkana ghulâ serrèng ngobâlâ è satèyap pangajiân, rèng binè' nèka pang-pangnga aghâma. Mè' rèng binè' sè pang-pangnga aghâma, mè' bânnè rèng lakè'. È dhâlem kalowarga nèka pamimpin orèng lakè'. Kèng makè pamimpin orèng lakè', sè ngobâ è dhâlem kalowarga nèka bânnè rèng lakè' ngobâ rèng binè', sè bânnya' rèng binè' ngobâ rèng lakè'. Èngghi napa èngghi? Ta' parcajâ? Buktèyaghi bi' sampèyan. Rèng lakè' nèka, Ka', makè la è lowar kerrèng, makè è lowar tegas, makè è lowar kerras, abu, soko talanjhâng sapalè' dâgâi ngabat nyamo'. Kerrèng è lowar, kèng molè ka romana èghedhâk bi' sè binè', kereccet, Ka'. Ra mongko, jhâ' cem-macem. Rèng lakè' è lowar la pagerrâi kèng mon maso', lemmes lècca', Bu. Apa mè' aghellâ' kè, Bu? Bu, teppa' ka rèng binè' apa jiyâ? Maksoddhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng lakè' nèka mangkèn è lowar nèka tegas kerras, belum tentu è romana tegas kerras, ro, Ka'. Belum tentu, mangkana dhâbuna Kè Muslihat nan. Ghulâ nèka karo kènè' panggung, sè singa panggung. Mon ka roma kocèng, yâ, kok. Arapa? Orèng nèka makè è lowar tegas, kerras, acarok. Mon ka roma, belum tentu bângal, lho. Arapa? Bhuto rèng lakè' ka rèng binè' rèya. Mangkana rèng lakè' bân rèng binè' nèka la atokar. Palèng abit rèng lakè' 3 arè, sarmo dhibi'. Mangkana sènga', Bu, obâ bi' sampèyan sè lakè'. Sè lakè' nèka cucu, sè lakè' ta' bhâghus, ta' ahli abhâjâng. Kèng mon sampèyan sè ngajhâk, aobâ rè, Bu. Amin, ko, Bu. Allah, cengngeng. Sampèyan mon nèngghu pangajiân, makè ta' nyambi ta' aghuli lèkè, dè, Bu. Malè temmo jhâ' ghi' odi'. Engko' sè sossa ngajhi dinna', yâ. Nèka bisa èobâ sampèyan, Bu. Ongghuwân. Aslina imam rèng lakè'. Kèng kenyataanna sè bânnya' ngobâ nèka bânnè rèng lakè' ngobâ rèng binè', rèng binè' ngobâ rèng, ajhâk abhâjâng, abhâjâng rè mon sampèyan sè ngajhâk, Bu. Ongghuwân. Pabhâghus rèng lakè', pajhujhur rèng lakè'. Kèng mon sampèyan ta' bhâghus, aobâ rè, Bu. Lambâ' sè lakè', kèng sè binè' cerrè'. Cerrè'. Ongghuwân. Jujur, loros. Kèng sè binè' ngoca', "Ka', ko' bân kakè apolong 5 taon, Ka'. Ana' ollè empa', mara karèna, Ka'. Tèngghu rapa sè rajâ ro, tatangghâ sakabin. Ollè bârâmpa? Ollè nèng sataon, Ka'. Ana' ghi' ta' rembi' lè, tèngghu rapa ghellâ' enga' kalongnga ketthang, èko." Engko' bân kakè abinè tèghâ ollè 4 taon rè, Ka'. Ana' tèghâ salèncak, apana polè kèng pas kalong, jhâ' ghellâng bârna tello', konèng, mèra, biru, ghellâng karèt, èko. Jhâ' jur-jujur alako, jhâ', Ka'. Abbhu, ngèco' la kèra sampèyan. Pabhâghus kèng mon sampèyan sanèka. Ngèco'. Mangkana è dhâlem kalowarga nèka, imam malakar rèng lakè', tapè sè bânnya' ngobâ nèka rèng binè'. Mangkana rèng binè' nèka pang-pangnga naghârâ. Sampè' mon rèng binè' bhâghus, bhâghus. Anapa? È kalowarga rèng binè' sè nantowaghi. È lowar roma, pacang rèng binè'. Terros, ana', napa ca'na sampèyan, bânnè napa ca'na nèka. Nabbhi no pottrana kafir, mè' kafir jhâ' Nabbhi bân Rasul. Sè binè' korang ajhâr. Mangkana sampèyan, Bu, sobbhu ngèdhing, ajhâk-ajhâk abhâjâng nèka. Ma'lè padâ maso' sowarghâ. Ta' ènggi, Bu? Jhâ' maso' sowarghâ kadhibi'. Makè maso' sowarghâ mon kadhibi' ghânggu apa è kalako budiyân, na? Mon kaduwâ kan bisa cet-pècet bân lakèna budiyân. Paham, Bu? Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ satèyap acara. Entar kadhâng orèng kan bânnya' sala kaprah. Seakan-akan akhèrat ta' penting. Sè èbahas dhunnya kor la apolongè dhunnya. Sampè' acara mantan, ngala' pasèr è atangnga, topowaghi kong-lekkongnga, mandhâr ta' karo nèser ghi' tennyengnga, mandhâr pagghuna nèser sampè' pong-kelpongnga. Kita doakan kedua mempelai, mudah-mudahan jodohnya sampai kakek nenek. Mon kakè nènè' atellak sè ngasegghâ karèna sapa, jâ? Jâ' kakè nènè' sampè' akhèrat mandhâr ta' sa'-pèsa', Bu. Carana, mon sampèyan bhâjâng, ajhâk abhâjâng. Mon sampèyan ngajhi, ajhâk ngajhi. Masa' pas kala ka Rita Sugiarto? Jâ' Rita Sugiarto mènta pacar dunia. Kalau ada, tolong cari untukku. Èko. Untuk pacarku dunia akhirat, tidak perlu kaya asal banyak uangnya. Cinta dari muda sampai kero sama-sama. Mandhâr bi' Allah èpasaè. Amin. Yâ, dhâddhi orèng sè ahli jâgâ berjamaah. Amin. Aberjamaah, pasaè sakalè. Carana, paloros, ma'lè berjamaah nèka samporna. Mangkana, sabellunna solat, bi' imam nèka, "Sawwu sufufakum. Fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah." Paloros. "Sawwu wa ta'dilu wa suddul khalal." Paloros, parapet. "Wa suddul khalal." Topowè bâng-lobâng, jhâ' toron. Mè' aghellâ' kakè, Bok. Ro topowè lobâng aghellâ'. Maksodda mon asolat. Oh, tao kan kok naè. Ah, molè-molè malè bhâi la. Mon aberjamaah nèka soko sèttonga ka sèttonga parapet, jhâ' sampè' bâdâ lobâng. Mon bâdâ lobâng, mon ta' ètopowè lobâng, èkennengngè sètan è lobâng, yâ. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, meskipun kalabân bahasa sè ta' tersusun rapi, meskipun banyak kekeliruan, banyak kesalahan, saka'dinto sè bisa èsombhângaghi, manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah, manabi bâdâ sè sala asli ombâr dâri kaèntengan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Samoga kabhârengan hidayah bisa èamallaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.